kiumbe gia kazi mashinani ekio gia chakiwa Bwangoiga no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ase rituko rya rero nigo baikirana se chiro ya Keumbu ase bagenderera nemirimo yabo yokwenekyo bochenu ao ukwana negetaseni igia Soko TV nigo bateba buna ya kazi mashinani nigo kyabakonyire kwegendereria ase amagimabo abasae bekiombe gia kasi mashinani ekio gia chakigwa Bwangoiga no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ase rituko rya rero nigo baikirana ase chiro ya Keumbu ase bagendera nemirimo yabo yokwenekyo bochenu ase chinsemo ao gukwana negetaseni gia Soko TV nigo bateba buna ekio gia kasi mashinani nigo kyabakonyire kwegendereria ase amagimabo asa marieta ni kisoro kusema cyake kasi mashinani na Simba Arati yatokonye Keumbu konyo gundeta ontoroche muchiora bira banoiga namangana ali abantu bata ndune chibuni cha Simba ndoli guni ndune abantu bakasi mashinani na Simba Arati Simba Arati ingo reporteria Soko TV kurua se chiro ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane.